Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kami mau buat video mau mukbang jelly. Hari ini Bunda dan si Umay nggak ikut, ya kan? Sekarang kita mau mukbang jelly. Ya, kita terus ya teman-teman. Ya, ayo kita mukbang. Ini udah ada sendoknya teman-teman. Ya, sendok. Teman-teman. Siki mau yang mana dulu? Yang ini aja. Mau yang besar? Ya. Ya udah ambil. Ini kita nggak usah pakai tangan lagi ngapain ini. Jadinya udah ini kan sendoknya. udah ada ininya. Sendok. Ya sendoknya. Terus di apanya itu di ujungnya itu ada pisau. Ya ada pisau gitu. Sekarang aku mau makan yang ini yang strawberry. Aduh. Ih gampang loh teman-teman. Gampang. Tapi agak susah-susah dikit. Airnya banyak. Iya. Ini kami cuma beli harganya 2.000 ini. Ini harganya berapa? 3.000. 2.000 itu. Oh, sama. Aduh. Tuh. Kita coba tuh teman-teman. Airnya banyak banget. Ya. Ini aku bergetar. Oke, ini dia. Aku mau potong-potong kayak mangga gitu loh. Mangga ya. Nah, ini kita makan deh. Nah, jadi kecil nih teman-teman. Selamat makan. Aku mau coba yang merah. Sekarang di bawahnya itu loh teman-teman. Ada ini putih-putihnya. Tapi sama aja jelly. Tapi dia kurang-kurang. Tapi dia keras. Itu kedengar suara Omay, maaf ya teman-teman, keganggu suara Omay. Udah lagi itu. Muncrat. Enak. Coba aku potong-potong teman-teman. Teman-teman muncrat. Enak kali. Enak mbak. Ini sama lagi mau dong. Aku mau coba punya enak. Enak ungu sekarang. Jadinya itu ini walaupun sama ya, tapi ini gak pada kecil teman-teman. Nanti ya terakhir aku. Aku mau yang ini pertama dulu. Coba teman-teman. Kalian beli teman-teman di Irama loh teman-teman. Harganya murah-murah. Kamu mau coba ini enggak? Wih teman-teman jatuh semua teman-teman. Aku mau makan yang ini. Yang kayak ada warna kayak... apa? Warna pink. Nggak kelihatan. Kecil banget soalnya. Teman-teman. Ah, muncrat teman-teman. Langsung kayak begitu ya. Langsung muncrat ya. Ya kan? Terus, oke. Ini kok asam? Asam? Enggak. Kata dia asam memang, padahal enggak. Yang asam sih. Ini sisa gini teman-teman itu. Kamu mau minum enggak? Dan ini kita makannya sambil minum loh. Saya kira tuh kenapa ya dia sukanya itu diapain ke mulut terus di gitu dong.
Sekian guys, makan pakai tangan, minum pakai tangan kiri teman-teman. Gak sengaja gitu teman-teman. Sudah suara aja. Emang anakmu? Ini aku mau yang anaknya ada yang harus. Aku tuh nggak suka yang kayak ada nanas-nanas gitu. Kayak asam. Yang kita tadi itu asam. Oh iya, tadi kak sekian bilang asam kak yang ini kak. Aduh, berat lagi. Berat nih teman-teman. Tadi sini. Nyebrang. Kok rasanya gini ya? Apa? Coba. Rasanya gini. Cobain ya. Asam. Ini agak asam juga. Aduh teman-teman jatuh. Itu kenapa ya? Jelly itu kan besar. Jangan punya aku teman-teman. Cocok makan itu pakai kos ya. Ini ada yang putih-putihnya. Ya. Coba nangis teman-teman. Jangan ditiru ya anak yang nangis. Ya, jangan. Adik kalian yang itu yang nangis. Aku kayak umai. Berserakan dari tadi. Aku sudah apain tangan itu kayak gini. Keras. Keras. Ya udah, kita bengkok dia udah. Wih, ini ada yang kayak gini loh. Apa tuh? Nih. Yang orange. Yang warna ini green. Satu-satu. Green teman-teman. Kok susah ya? Mana tadi susah? Pakai ini. Bisa. Coba muncrat lagi. Ya sih nyumprat kali ya. Kenapa? Soalnya jadi itu licin. Enak aja makan. Kedengaran suara mbak itu lah. Aduh. Ya kebalik. Ya teman-teman. Kebalik. Aku balik. Mari enggak Kebalik. Ini aku cucuk lagi. Sendoknya udah gak kuat. Enak kali. Kak, yang putih-putihnya ini lebih enak loh. Lama-lama kali videonya. Itu bener kami teman-teman. Jatuh. Ini udah jatuh. Udahlah. Kenapa? Udah jatuh. Udah jatuh teman-teman. Kasihan. Terus Ini satu lagi nih. coba kata si Cek ini asem banget. Coba kita perhatiin. Teman-teman. Aku mau satu. Aku mau yang warna hijau aja Mau lah. semuanya aja. Aku mau habiskan sampai habis. Kak, Mukbang itu harus sampai habis teman-teman. Orang mukbang. Kak. Baru aja 9 menit. 16 menit itu lebih
Itu suaranya si Umi. Adikku nih teman-teman loh. Jahil dia. Ini banget teman-teman. Ah, jatuh. Gini. Ini Kasih sama. tambah. Kasih tambah. Ya teman-teman nggak enak. Ya kan, tapi Ya kan, enak. rasanya kan. Tapi enak sih. Untung aja nggak jatuh. Itu main-main. Cuma marah-marah sama kamu. Kan jadi jatuhan. Umai teman-teman. Nih, gara-gara Umay. Terus gini aja, jatuh lagi, Umai teman-teman gara-gara sih. jatuh lagi. Nasib. Coba kamu. Nah, dia udah tahu ada baunya loh. Makan bau kan? Terus rasanya itu lah teman-teman. Hambar. Oh, sudah. Kok dia ambil aja ambil yang sebanyak.